Samsat kaduan da kami manen iti daytoy nga panagpasyalmi. Kinding ganda manan dagakapintas nga lugar ng sunatan. Ti oras ngay nakipapanaw dita sidong mo anak kairwama tsa kumakayat adumpeng kastoy agundaway di ka nagsangsangit agpakada ko nayat ko tsa kayat amakita alumlumdaan ka ay di papanaw ko lagip mo balunek iti lugar pa na siksikan tulad ka di ka nagsangsangit agpagada ko nayat ko kastan nayak ko agsingsing pet kanto no anak to ditas ibay mo sapay ko na naipayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na kaya't makita alumlumdaan ka kay ti papanaw ko lagip mo palunek iti lugar pa na siksikan tulad na di ka nagsangsangit agpakada ko nayat ko agsingsing pet kanto no anak ton bitasibay mo sapay kuma naipayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na unoy to'y agayat ken ka sunataan na igamer iti ayam anagtaod kaunggan to'y puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka to'y puso kenrik na jak kaya amapugaw ka din na sikalaeng di inay ayat ko idi ita kentiya
agnanayon, si kabyag ko't makaigapon. Nuapay naragsak ti lubong ko, si kalaeng iinay ayat ko, si kalaeng usal dato'y biyak ko. Napatek ka dito'y puso, when sika tinay ayat ko. Langit iti kaya rigak ken ka, wen sika di nararapa ako. Napateg ka to'y puso kenrik na, diyak kaya numapukaw ka din na. Si kalaeng iinay ayat ko, idi ita kendi agnanayon, si kabyag ko't makaigapon. Nuapay naragsak ti lubong ko, si kalaeng iinay ayat ko, si kalaeng usal dato'y biyak ko. Napatek ka dito'y puso, when sika tinay ayat ko. Napatek ka dito'y puso, when sika tinay ayat ko. When sika tinay ayat ko. Saan ko mga siya ipabasulit? Numarak-rak ayat kelangin-langin, kasikat na lawag anang baybayan. Sa naklaan mo nuwag tuog ka, umanay kenkan makita na iti maminsan. Umanay kenkan tawag ken pa kumusta. Uray no nga sakit pilit nga awate, no panunutek nga sika iyay ayate. Kaniya tinepelak ti gumura, jakin pa ka. Imbes nga'y I went nak saan ta, indadanes na kasta kadi tinaput no nga agayan.
pabasule no naragrak taayat ken langel-langel sikat na lawag anang baybay-an sa naglaam mo no agtuog ka umanay ken kan makita na iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nga sakit pilit nga awate no panunutek nga sika ti ay ayate punpunuak nagkurkurangam kanayak tinepelak ti kumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan kasanong ay patek ko di kasken ka martirak ta puso ayat mo tsak marik na patek ko tsak marik na tadungom kasaluwa tsak kuten panagtuok ko pinunpunuak nagkurkurangam kanayak tinepelak ti gumura jakin pakat imbes ngay ay wenak saan ta inda danes na kasta kadi tinaput no nga agayan kasta kadi tinaput no nga agayan kasta kadi tinaput no nga agayan Sabay kumabiyag ko tahimdinga ununoy tuy agayat ken ka sunataan na ikamer iti ayat anagtaod kaunggan tuy puso langit iti kayarigak ken ka wen sika tinararapa ako napateg ka tuy puso ken rigna jak kaya amapugaw ka na sikalaeng di inay ayat ko idi ita ken tiyag na nayon sikabiyag ko magkaigapot nuapay naragsak ti lubong ko sikalaeng iinay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay
ken ka. Wen sika di narara pa ako, napateg ka tuy puso Henrik na. Diyak kaya numapukaw ka din na. Sikalaeng di inay ayat ko, idi ita kentiag na nayon. Sikabyag ko't makaiga po, nuapay naragsak tilubong ko. Sikalaeng di inay ayat ko, sikalaeng usal na tuy biyag ko. Napateg ka dito'y puso, wen sika tinay ayat ko. Napateg ka dito'y puso, wen sikat tinay ayat ko. Wen sikat tinay ayat ko. Biyag ko aniya ti basol ko, taapay nga sikat ti madayo. Sa web nga kaniya no aniya ti babak ko, tapno nagtal na daytoy panunot ko. Ta sikat ti inak inayat, impateg na lablabes pa'y ngem tuy biyag. Ngem paitiin kain suban, tuy puso nga daksang gasat. Ta sikatiin na kinayat, impateg na lablabes pa'y ngem tuy biyag. Ngem paitiin kain suban, tuy puso nga daksang gasat. Sa weman biyag ko ti gapuna, nuapay nga nagbalbaliw ka. Tani ayat awanan serserbin na nagbalin
Desat when mo maumam Dekas lang Niragrag sa